Teungku Irsan, dan Teungku Asisi, dan Teungku Diam, Teungku Raja Langit, dan sidroe teuk hana ubit that tulisan nyoe, Raju sang. Nyoe kaseb lé hana lupik nyang laén, nyoe nyang na di ateueh mantong. Jadi, Teungku Irsan lôn ka lôn peugah bunoe bahwa penjelasan lôn ka habéh lôn peugah. Mungkin droe na nyang hana galak aneuk atau hana setuju peue nyang lôn peugah. Jadi neupeugah di droe dalam diskusi nyoe meunurot droe kiban nyang göt. Jadi meunyoe na tanyong lôn kon ureuëng Aceh, nyoe bahasa Aceh, lôn jeulaih keuturonan. Nyang ka treb that uri-turi lôn. Meunyoe nyan peutanyaan nyan meumancing geukheun. Meumancing. Droeneuh ureuëng Aceh, walaupun hana paih jeuet bahasa Aceh, hana meudalée. Peugah aju, peue nyang droeneuh keuneuk peugah, meunyoe na neubantah ka lôn peugah. Silakan Teungku Irsan. Nyang peureulée keuneuk tanyong bak droeneuh, sering that-that neupeugah droeneuh gagal peujuangan, takir manah peungkhianat, meutakir manah hana beutôi sidroe ureuëng bangai. Peue teuma peumbahasan droeneuh nyan? Untuk peue? Jijaweueb. Barang gagal. Barang gagal nyan kiban cara tapeugah berhasil lé. That na droe geuh. Peue lé patah dinoe kiban lé droe geuh. Ka hana peue, saba-saba lé. Geuyue jaweueb bak Syeki berarti bak Teungku Syeki. Bak geujaweueb lé. Teungku Irsan, bunoe ka lheueh lôn peugah bahwa Muzakir Manaf nyan, nyan produk gagal jih. Panglima kon panglima berhasil untuk peumerdeka Aceh. Panglima jih panglima ka menyerah dari ideologi Aceh Merdeka, itamong Aceh lam NKRI. Proyek pakai burung Garuda, pakai bajée pramuka, nyan gagal jih kon panglima lé. Berarti jih, nyan keu alasan sidroe Muzakir Manaf nyan adalah panglima nyang ka gagal. Nyang keudua, memang jih inoe teungoh posisi ka sakét-sakét, komplikasi jih, sakét-sakét ka rab goyang dia jak. Nyan meunurot lôn kalon. Oh, meunurot lôn kalon hana, nyan hana meudalée. Nyang keudua. Nyang keulhèe kalon keudroe, peue ipeugah? Ipeugah membangun pengangguran. Nyan hana sidroe peumimpin ureuëng lam nanggroe teungoh susah, ya bangun lom pengangguran beuleu lom. Nyan hana. Oh, silap bak peugah atau salah, nyan keu bangai. Meunyoe ureuëng carông pane ya meunan ipeugah. Meunan Teungku Irsan, alasan lôn peugah Muzakir Manaf nyan gagal. Meunyoe tanyoe na pikeran ka salah gob peugah, pakon hana beutôi tanyoe. Bék ban ka salah, tapeusalah, tapeubrok. Nyan ureuëng geukheun hansép ka geukira nyang ngon Kristen Ortodoks ka paléh kah lom ka kira yue keudroe. Ya, ka keudroe di dalam negeri. Nyan ka memancing bangai dah cara pembicaraan. Baru komen TikTok kah lempak meuh cara pembicaraan kah kon hai bui. Ma kah meuseue jih toh nyang galak geupiléh, meuseue jih ka deungoe lé bui. Ma kah meuseue toh nyang galak geupiléh. Hai ié kreh hana gét kah, hai ié san pungo. Kah meuseue ma kah teuh galak geupiléh, kah teuh galak geupiléh. Hana masalah ka piléh laju, hai ié boh hana gét. Peue nyang paké-paké keunoe. Hana masalah pemilihan, soe nyang galak kayue piléh bak ma, pakon bangai that lé gah lé. Peue nyang ka meudawa-dawa keunoe. Bangai meuteugom ka ié boh hana gét, ka ié boh Belanda. Bangai tulông, meuseue kah galak keu dipulan, ka piléh dipulan ikah. Na meutham kamoe, pakon pungo ka lé. Ya, ka jeuet ilée Teungku diam, diam lebih baik, Teungku Irsan, seungab droe ilée, tajuk watée bak Raja Langit lé. Seungab droe Teungku Irsan. Betul, Presiden. Betul, Presiden. Meunoe, meunoe, Bang. Betul, Presiden. Bang ALC. Irsan. Lôn nyang peureulée kutanyong bak droeneuh, pakon lagée nyan. Urusan bui kayém ka lé peugah ba keu ka teupeu, bèk ka keu peugah ba kayém ka lé peugah ba Raja Langit Datuk Min Irsan. Ya, ya, oke, oke. Ha, bah lumari latihan, ya. Anu banjir ngon agak. Lagée bui. Jadi meunoe. Jadi Teungku Irsan, Teungku Irsan, untuk midroe lé. Teungku Irsan, untuk midroe lé, tajuk keu Raja Langit. Bui ka piléh lé, hai bui Irsan hai. Uti, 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 peugah lé salah gob. Ka deungoe gob peugah lé. Dak teupeu peugah ba. Ka ta nyang galak piléh, soe tham. Ka na soe tham. Ya, untuk midroe lé, Raja Langit lé. Ureuëng nyang blah-blah nyan ortodok that mantong. Dum ilée, tajuk sidroe sapo? Teungku Raja Langit, silakan. Gèt, gèt. Jadi meunoe Teungku Irsan. Jadi nyang geupeugah membangun pengangguran nyan, nyan seluruh Aceh ka dikalon video jih, seluruh Indonesia ka dikalon video jih. Meunyoe tanyoe tapeurbaiki nyang telah geupeugah nyan, nyan malah tanyoe dipeukhém. Malah di karakter ureuëng Aceh kiban. Peugah haba nyan teuka. Iban. Bèk kasut droe ilèe Teungku Isan. Bèk kasut droe bah teungoh gob laén peugah haba ilèe. Teuka kasut droe keuh. Hana lanjut ju, lanjut ju, hana peugah haba ngon awak nyan ilôn. Pane nyan lôn peugah haba, pak ida tu meupunggong ida deungoe. Lôn mi ilèe, lôn mi. Meukeudroe han glah. Bèk tapeukheun jak bri naseuhat tanyoe meukeudroe han glah. Iban. Ka neurôh nyan, peue tatimang that. Jadi, peue nyang geupeugah lé Presiden nyan hai Irsan. Tenang Teungku Irsan, nyoe cuma piléh gubernur. Bèk neutakot droe. Bèk jeuet, bèk hi that. Teungku Irsan, nyoe cuma piléh gubernur, bèk neutakot droe. Irsan, peue nyang geupeugah lé Presiden, nyang keuh nyan cara untuk tapeurbaiki. Jadi, ban geupeugah salah peugah haba miseue jih nyang peungangguran meuningkat ka peungangguran, berarti peurbaiki. Cuma nyoe hana lé watèe peurbaiki seubeutôi jih nyoe. Lheueh ék gubernur nyan kon masa nyang peurunoe lé nyan bak jabatan nyan. Jabatan nyan masa untuk tapeugöt nanggroe, kon masa tameurunoe peugöt nanggroe. Meurunoe nanggroe 10 thon sigohlom taneuk calonkan droe keu gubernur nyan ka tameurunoe geutanyoe. Nyan ban tapeugah haba lagèe nyan cit. Ayat sehat nyang kupeugah ilôn ka keu masalah tu. Kiban ka peugah, peugah haba ubé tipak bèk meutupèh gob acara. Hai banjara tupèh lé ureueng bangai banjara tupèh. Awak hana kai. Peurunoe ureueng meukurab, ha, ureueng meukurab, watèe neubobat teutap sakét. Nyaman. Ureueng meukurab ka meunanoh, tumuon ka meunanoh, kiban cara bèk sakét. Ureueng lukung-lukung Muzakir Manaf nyan ban model. Han jeuet tadiskusi, Wayan. Presiden geupeuubat ureueng teungoh na tumuon, tumuon ka meunanoh geupeuubat lé presiden, maka sakét. Maka ka peutheun nyang mereka masalah keu dokto. Ah, ban. Peugah bak hukum, peugah ban Aceh Merdeka. Kurang peugah leubeh badan, ini cara bèk teupeuubat lé. Ban Aceh tu, kamu nak presiden. Jok lé Teungku Sikok sapo lé, Teungku Meulaboh lé. Teungku Meulaboh. Teungku Meulaboh peugah haba lé. Peugah yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn deungoe-deungoe ilèe, Presiden, lôn deungoe ilèe kan. Karena calon jih hana le, peue susah that ma. Calon kan dua, ya kan? Toh nyang mangat até, toh nyang cocok, toh nyang membangun pembangunan, toh nyang membangun pengangguran, ya kan? Toh nyang membangun Aceh, ataupun toh nyang selera. Nyan mantong mapeue nyang dawa-dawa keunoe. Ka meunan? Beutôi, beutôi. Ya. Geutanyoe masalah jih kon keu masalah keu piléh, harôh piléh nyoe piléh jih. Tanyoe ureueng Aceh, beumeuhi ureueng Aceh peugah haba. Bèk bang ka sigam bangai, ka han gagal produk, ka nyoe ka jih. Sang-sang meunyoe ka carông that, sang-sang, ibu balek Aceh nyoe, ibu jeuet keu merdeka jatuh nyoe jih. Orang tanyong padum na kaya ma neupeumeurdeka Aceh teuh salah. Meuasan sidroe tujoh boh keuturonan kaya geuh hai ma, umu ujong jih tuha geuangkat jaroe geutem meunamé ngon Indonesia. Ulôn awak kah ya apa seureubèe teungoh nyan ka peugah bah nanggroe Aceh merdeka. Ka ngon pukoe peugah bah. Nyang peue hai peugah nyang Isa nyan. Nyang kaya tudoh wali, geucok damé wali, kaya na geucok damé, kaya bèk kaya fitnah wali almarhum. Boh kah nama. Alah, hai ditang kaya fitnah-fitnah keu wali roh keu nyan. Maka jih hai gampang, hai gampang, hai banyak lagi lam jeuet boh kah. Baca sejarah. Bèk ka fitnah. Ureueng hana lé wali bèk ka fitnah lé droe geuh. Na meuho deh. Teungku Isan. Isan to piléh gubernur. Maka kamoe peugah produk gagal nyan, nyang keuh nyan nyang geucok merdeka, keu geucok partai. Masalah gubernur, soe nyang meunang nyan jeuet gubernur. Masalah jih, ya, banyak bangai nyan bèk peugah haba keu teupeu. Teungku Isan. Gadôh peubrôk goe. Oh, Teungku Isan tu. Nyo. Ayo. Teungku Isan. Beutôi, beutôi nyan. Kira-kira meunyoe 2024 nyoe han berhasil, kira-kira kan mandum jiwoe keu NKRI nyoe kiban cara lé? Maksud jih? Maksud jih kiban? Hai jinoe tanyoe lalée tameudawa, awak jih buet droe aju. Ka meunan? Ha. Kira-kira 2024 nyoe gagal lom siji lagée maksud nyan, lagée membangun pemerintah, membangun nanggroe, membangun pengangguran, gagal lom. Ya kan? Óh dudoe eunteuk rumoh wali jeuet keu gubernur, ya kan? PA jeuet keu Partai Nasional. Kiban cara teuh? Hai, baca dah, Mak Menteri. Assalamualaikum. Mantong tamudép di bawah NKRI. Peue nyang kheun Jawa lah. Nyoe peureulée bèk tamudép di Jawa, bèk taduek dalam nanggroe Jawa. Salam. Aduh, taleuem lé Isan Bui hai. Kupeue ka peugah nanggroe mah. Waalaikumsalam. Nyoe nanggroe jih. Kiban saleuem keu Presiden Syeki malam baru tamuturi, malam nyoe ka lôn neupeuék lôn keunan. Göt, Teungku Yusuf. Bergabung cit meunan Teungku Syeki, kadang na kiban keu info mamèh. Abak tadeungoe rakan-rakan nyang peugah pih brat mamèh tadeungoe man lagak. Kadang na agenda, na nyang göt meunan Teungku Syeki. Ya, lôn deungoe ilèe bak lôn hana meuteumpat, hana lôn teumpat uram ujong nan. Göt. Nyan ka jeuet Teungku Raju nyang ka leubeh awai tuwoe lôn yue peugah haba. Lanjut Teungku Raju. Lanjut Teungku Raju. Nyoe nyang lakèe ék keunoe, meungon ilèe, polu ilèe ngon Teungku Syeki ngon presiden, baru jeuet tapeuék. Meunyoe hana, han jeuet tapeuék Teungku. Jadi Mister X. Nyoe Mister X nan hana level lom, kiban cara nyoe. Soe jeuet granted nyoe, Mister X, soe na nyang turi. Na nyang turi Mister X. Hana, hana, berarti hana tajaweueb, hana. Hana, hana turi. Bèk lé tapeuék, abang tu takot leumah ata nyan lom. Abang beutôi dukung kana ulama. Mister X, kana droeneuh Mister X. Mengikut kali, ya kan? Watèe ka peugah haba, Iksan ka tumit, watèe ka peugah haba ureueng laén, bèk bangai peue pa ka main TikTok, meunan ka tumit, nyai pijit peugah haba gob, bèk bangai meuko muka. Kupeudeungoe bahwa ka hai bangai, nyan ka teupeue. Deungoe, deungoe plot ma keuh peue nyang ka maséh ka 20 thon ma keuh. Lagèe bui ka, kawoe ka ma lé ka treun lé, bangai meugom ka. Assalamualaikum Teungku Syekh. Waalaikumsalam, Mister X. Waalaikumsalam. Bèk neupeuleumah nyang kon-kon, beuh. Sehat. Taya kena badan. Banyakki ma Teungku Iksan ai. Gèt, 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 gèt. Kiban, sehat mandum lam koma nyoe? Sehat. Sehat, ya, sehat, Teungku Iksan. Sehat, sehat badan, sehat pikiran, sehat dari ujong sampai ujong lagi. Nyan nyang penting that. Sehat. Trok bak kantong sehat. Nah, mana jalan kan? Droen Teungku Mister X na setuju program Teungku Presiden tanyoe Aceh nyoe, Presiden ALC. Program nyang geucerdaskan bansa Aceh melalui media TikTok nyoe. Badi meuateueh lé. Na setuju droeneuh? Nyoe ban lôn deungoe di yup nyoe hana lom ho-ho marah nyoe kan. Asie neuprogram lé ureueng droe lôn deungoe lé that nyoe dateuk lôn balah. Haba apa? Oke, nyoe ka peunoh nyoe. Nyoe, ilôn karena lôn nyang ban-ban ék nyoe kan teungoh lôn perhatikan bèk sampai ék lom tungkat ali kan. Di blok ada lôn lom, maka teungoh lôn mantong ragu, Mister X nyoe mantong ragu soe kan. Tapi alhamdulillah, mudah-mudahan nyoe nyang ék yue ateueh mandum ureueng göt-göt akai mandum. Oke. Jadi nyang peureulèe lôn paparkan bacut deungoe 2 menit, eunteuk jeuet neutuka-tuka peugah haba. Di dalam ALC nyoe na lôn peugah judul Aceh Sedang Lucu-Lucunya, tapi hana troh kalimat sedang, teungoh lucu-lucunya. Sinan na garis, na koma 01. Berarti na dua boh hai nyang lôn bahas tadi. Masalah Aceh Merdeka di era modern nyoe kiban, dan kemudian masalah nyang na di Aceh pilkada kiban. Jadi meunyoe masalah perjuangan Aceh Merdeka, meunyoe geutanyoe beuna lhèe boh keukuatan, lhèe boh power jih, nyan baru ka tatamong lom perjuangan Aceh Merdeka di era modern. Nyang saboh, berarti keukuatan peumeurintahan sendiri, berarti tamat keudroe teuh, bèk imat i Jawa, bèk imat i Batak, bèk imat i awak Kristen, bèk imat di ureueng-ureueng nyang hana muphom, bèk imat di ureueng bangai lah. Tamat keudroe ureueng carông nyang na ileumèe, nyang na peundidikan di bideueng peumeurintahan. Nyan cara Aceh nyoe na harapan untuk tapeugrak lom Aceh Merdeka. Nyan meunyoe lôn surah panyang, tapi singkat jih meunan ilèe. Itu baru timbul lam pertanyaan. Nyang keudua, beuna keukuatan di internasional, nyan meunan cit ureueng carông. Ureueng carông dan na péng, bèk ureueng keureuja bak pabrik, keureuja bak bah rhah pingan gob, tapeugah mereka-mereka nyan han jalan di era modern. Harus beutôi-beutôi ureuëng carông, lôn peugah pakai jas lom, lagée lôn nyoe. Ha, ya, pakai jas, ya kan? Semprot minyak wangi, ya, lagée nyoe. Dia tajak ngon gob, semprot minyak wangi, ya, meunan. Ha, nyang beuna lagée nyan. Jadi, lé nyan lam rekening tanyoe kon bacut-bacut péng, raya péng. Karena perjuangan nyoe butuhkan péng rayeuk. Ha, lé nyan perjuangan nyoe butuh ureuëng carông, beujeuet basa Inggris, ya kan, beujeuet basa-basa laén, dan perjuangan nyoe beuna jaringan, jaringan ngon tokoh donya. Berarti ureuëng nyang jeuet peugöt perjuangan di era modern, ureuëng-ureuëng nyang carông. Ureuëng-ureuëng nyang le péng. Bék geutanyoe breueh dari rumoh, ka tapeugah deka-deka. Nyang breueh dari rumoh. Lheueh geutanyoe badan khueh dong, keureuja bak bangunan, ka peugah deka-deka. Akhé jih hana sép keukuatan untuk Aceh nyoe jeuet tapeumerdeka lé geutanyoe nyang hana sép keukuatan. Nyan dua boh. Nyang keulhée, bentuk persiapan keumeurdekaan lagée wali peugöt, geupeugöt peumeurintahan neugara di peungasingan. Berarti na presiden neugara, na PM neugara, na Menhan neugara, na meuntroe péng neugara, dan na nuduek-nuduek neugara laén lagée saboh neugara, tapi tinggai di peungasingan. Jadi lhée boh keukuatan nyan. Jadi kata kunci jih peugöt peujuangan ureuëng nyang na péng dan ureuëng nyang carông. Meunan cit di lam nanggroe, ureuëng peumimpin seutingkat gubunur, ureuëng nyang carông, ureuëng nyang na iéleumé dan ureuëng nyang beuhe. Ha, jadi nyan meunurot ALC. Maka ketika bicara dua boh kandidat, ya, ketika dua boh kandidat karena hana pilihan laén, berarti meunyoe tabanding-banding di antara dua nyoe, berarti leubeh teupat Om Bush. Karena gobnyan master of birokrasi, ureuëng jeuet birokrasi. Dan nyan wakil jih adalah salah sidroe putra terbaik nyang na iéleumé agama nyang leupasan dari Kairo. Meunyoe tabanding ngon Muzakir Manaf, nyan produk gagal. Jadi dari gagal perjuangan Aceh Merdeka, gagal. Perjuangan MoU Helsinki gagal. Jadi, bèk bangai. Ukoe tadeungoe. Ka peugah haba keu produk bagat. Ai bui, bèk lé ngakoe pakon bangai that lé. Treuk ngakoe dia habéh geupeugah pakon bangai meugoe bangai lé. Ka treuk ngakoe ma keudeh bangai dulu. Treuk ngakoe kon dia habéh geupeugah pakon bangai lé. Jadi droe keuh treuk jeuet ka sambung cara droe geupeugah. Ilôn keuh hana kukheun keu droe, kukheun keu dua calon. Keudua calon nyan meunurot presiden, lagèe nyan. Karena sidroe calon, ijih payah tapeuliek dari kulét-kulét ari, payah tapeuliek ijih. Calon gubunur nyan, karena singoh akan dipimpin geutanyoe, risiko deuh tanyoe. Ha, meunyoe droeneuh kon gubunur, hana kuat kritik sapeue. Lôn kon calon gubunur, hana jeuet neukritik sapeue. Jadi, keudua boh calon toh keuluwarga pada kritik. Nyang lagèe Muzakir Manaf teungoh sakét parah payah tapeugah bak rakyat. Bèk sampai jak piléh ureueng sakét di rakyat. Payah tapeugah. Ha, keucuali jih hana iduek jeuet keu calon gubunur, nyan hana kupeugah sapeue lôn. Hana ipeugah droe panglima prang, hana kupeugah sapeue. Ha, meunan kira-kira Teungku Isnan. Ha, oh, neubantah droe, soe peugah si Muzakir Manaf sakét? Ya, jeuet neubantah. Seumoga udép diskusi jih. Soe peugah Muzakir Manaf bara produk gagal? Jeuet droe neubantah. Neubi alasan laén, nyan cara diskusi Teungku Isnan. Oke? Lôn kira lagèe nyan dilèe paparan lôn. Ha, seumoga ureueng droe nyang cok merdeka, berarti nyang lôn peugah ureueng nyang na wangi, bajèe jak, watèe jak bak saboh nanggroe, berarti beumeugok-gok nanggroe nyan disambut keuhadiran geutanyoe. Bèk geutanyoe takeureuja rhah pingan gob, takeureuja bak pabrik, basa sapeue hanjeuet, ileumèe teutan, ka deka-deka tiep malam, jak peungaroh ureueng lam nanggroe, pungo ureueng lam nanggroe bak pike-pike deka. Nyoe bèk lé teujadi. Ka sép, 1976 ka gagal, DI ka gagal. Ha, nyan dua boh fase nyan ka gagal. Fase nyoe kiban cara bèk lé gagal. Maka persiapkan dua boh keukuatan, carông dan leupeng. Oke, lanjut nyang laén, soe nyang jeuet peugah haba. Silakan Teungku Isan, peue na neukheun peugah droen. Nyan lé lôn jok lôn watèe keu droen. Nya, padat. Beuka nyan neupeugah ureueng peujuangan nyoe nyang phôn lhèe beukaya, ka nyoe? Nya, beutôi. Meunyoe meunurot droeneuh, seulama nyoe soe nyang ka kaya that ma, nyang bloe alat seunjata untuk prang? Mana hana berhasil? Ya hana. Maka hana berhasil. Deungoe lé. Nyang keudua, neupeugah ureueng carông. Soe nyang carông, contoh awai, dan Wali carông. Wali carông. Wali carông. Oh, watèe damé Aceh, Wali mantong peue hana lé, ka almarhum. Mantong na wali, tapi ipeungeut, ipeungeut Putéh Malik. Soe peungeut? I Malik, i Malik mafia Singapura nyan. Hai GAM, beugöt ka peugah haba. Hai, ya mafia Singapura i Malik nyan. Ka mafia-mafia, tapi beugöt ka peugah haba bèk lagèe nyan. Kiban lé pun aku kheun keudroe neuh. Kukheun si Malik nyan mafia Singapura. Awak memang dikelilingi oleh otoriti Singapura jameun kon jih. Iroh hana lupa kupeugah ilôn. Nah, lheueh nyan soe ureueng cadong, oh, ureueng cadong peugah lagèe Hasan Tiro. Ma meunyoe Hasan Tiro, Doktor Hussein Hasan, nyan ureueng cadong. Pakon ipeungeut Bu Malik Mahmud? Meusti peugah. Karena wali teungoh sakét, memang watèe sakét peungeut. Memang mafia meunan icok keuseumpatan. Oh, ka jeuet. Kutanyong peue sabab damé phon. Ci jelaskan. Bèk na peubangai gob iroe, na peubangai aneuk miet yatim nyang dua nyan. Damé karena na tsunami. Dan na tsunami nyan ka troh tokoh-tokoh dunia untuk jak bantu Aceh, ijak si Malik mafia Singapura nyan, jak tamong Aceh dalam damé lam NKRI. Nyan keujahatan jih. Peue bahasa phon jeuet keu damé? Ci peugah, peue bahasa phon nyang jeuet keu damé? Iba lé. Patai teubiet bahasa phon nyang jeuet keu damé. Ci peugah beujeulaih. Bèk na peubangai aneuk miet nyan dua droe ateueh nyan. Hai, bak awak beudamé ada nyang wali, ada. Peugah dasar bahasa phon. Pakon? Hai, ka lôn peugah lagoe. Nyang cok damé si Malik mafia Singapura, Doktor Jenny. Bakhtiar Abdullah, ka peugah, hai, ka peugah, hai, ka peugah. Bacut, bacut Teungku Syeki, Presiden. Jadi, bahasa phon nyang jeuet keu damé pakon? Ci ka jaweueb. Teungku Isan bacut kisah lé ta. Tiap-tiap mantong nyoe tamu rumoh. Jadi, neupeugét agenda nyoe, droeneuh koordinator. Jadi, beuna watèe neununjuk bahwa pun uroe nyoe jih ureueng nyang dalam nyang ka neupeuék nyoe kadang-kadang teuk na peundapat, na ingin keuneuk teumanyong cit ata peutanyaan daripada droeneuh nyan dan agenda droeneuh nyan. Jadi, meunyoe neumeudawa awak droeneuh kamoe deungoe hana cocok cit. Nyan hai, ka lôn punya rum, ka lôn peugah lôn jok sigoe sapo. Tapi ka watèe lôn peugah bai sambot lé jih. Ka hana beutôi ka peugah, saban jeulaih han sambot. Peugah nyang bahasa dasar, pakon han ka peugah, meunyo bèk kubantah. Ci peugah bahasa dasar. Ka lôn peugah terjadi nyan konspirasi jahat, ka trép that dari grup-grup sekian. Awak droe hana ka lupa. Cuman pas terjadi tsunami, maka awaknyan seb alasan dipoh Teungku Lah, dipoh Siak Daud, nyan seb alasan dipoh Dian Daud. Ureueng-ureueng carông habéh seukok mandum Putéh Malik nyan. Maka terjadilah. Meunoe bacut Presiden dan Bang Isan, Teungku Isan, lôn lakèe instruksi bacut. Jadi meunoe mantong, jadi nyan ka jiôh that meulambong nyang dari agenda droeneuh peugah tanyoe kan. Sabab droeneuh neupeugah agenda tanyoe, ureueng peumeurdeka nanggroe beukaya, nyan agenda lé neuh lôn peugah lé. Jadi nak mudah untuk jawaban dan ureueng le péng, ureueng le deungoe lé, deungoe lé, deungoe lé. Jadi droeneuh nyang peukheun koordinator ka teuntèe droeneuh nyang jawab untuk pertanyaan daripada kamoe. Mungkin kadang-kadang tu memang watak pemikiran geutanyoe di sinoe hana saban, tapi bèk jiplueng daripada agenda nyang ka neupeugah. Buka teumanyong ju droeneuh, tanyong peue nyang keuneuk tanyong. Jadi meunoe Teungku Isan lôn lakèe idin bacut, jeuet, jeuet Teungku Isan. Jeuet. Lôn host, lôn MD, nupeue bak lôn nyoe, lôn nyang forum. Jeuet kutik uyueb jeuet cit. Lanjut Teungku Isan. Beutôi. Meunoe Teungku Syeki ya. Jadi geutanyoe inoe nyoe meuganggu bacut karena lôn meunoe jalan bacut lôn mita rezeki ya. Bah, tu deungoe kan? Neupeugah haba laju, tu watèe hana baru tapeugah. Neupeugah laju, bèk lé that mukadimah. Meunoe ka mukadimah, jadi kamoe simak haba tanyoe dari droeneuh pun na neubahas, lôn cok ata nyang forum keudua untuk peumeurdeka nanggroe, ureueng beukaya, beuwangi. Nyoe meu'ah Teungku Syeki, lôn hana tujuan uroe nyoe untuk neujak meudebat dan neujak meudawa dalam media TikTok nyoe. Jadi tiep-tiep tameungon dan tiep-tiep tameusapat ngon bansa Aceh. Ka lôn göt that neuraun di neupeugah laju bak to the point. Nyang keu nyoe, nyang keu nyoe jih dalam tapeugah nyoe dalam to the point cit, lôn peutamong lam to the point cit. Meunyoe hana neudeungoe, droeneuh pih saban cit. Kiban hana kudeungoe. Ka neuraun keunoe, neuraun keudeh, neupeugah laju trok kiban meunurot droeneuh. Langsung ke pertanyaan aja, langsung. Meunoe, jadi nyang tujuan nyang maksud lôn tanyong, uroe nyoe nyang neuagendakan droeneuh nyoe kon kecamatan nanggroe, bah nyoe. Nyoe tiep poin lôn teumanyong. Jadi meunyoe hana lôn teumanyong lé, hana lôn tamong. Hai, lôn ka kuseungap, neupeugah haba laju, neupeugah haba laju. Jadi meunoe, Teungku Syaki. Forum nyang neupeugah, agenda nyang keudua bahwa untuk peumeurdekaan nanggroe uroe nyoe ureuëng harôh kaya, bék ureuëng péh batée, bék ureuëng keureuja bangunan. Nyang maksud lôn neuk tanyong bak droeneuh, nyan tujuan droeneuh peue beutôi-beutôi untuk neuk peumeurdeka nanggroe ataupun untuk peukaco lam nanggroe, dan deungon agenda nyang neubahas lé droeneuh nyoe, seudangkan sabab nyang neubahas nyoe untuk ureuëng nyang peumeurdeka nanggroe nyoe beukaya beuwangi. Sabab ilôn han jipajoh lam peumikiran lôn, awak meunoe lé Teungku Syaki. Sabab ureuëng Aceh nyoe, ateueh nama nanggroe Aceh nyang ka geuduek geugiloe uroe nyoe geuéh ngon indatu geuh nyoe, saban-saban untuk merasakan maupun kaya maupun gasien untuk beurhak gobnyan untuk nuntut. Cuma nyang maksud lôn mak nak peugah bak droeneuh, ureuëng nyang kaya nyoe geubri aspirasi bagi ureuëng nyang hana mampu untuk menjalankan hak-hak uroe nyoe untuk geuneuk cok ateueh nanggroe Aceh. Meunan tujuan nyang maksud lôn nak teumanyong Teungku Syaki. Aci neubi jawaban. Jadi nyan etika. Ka, bèk lé. Bèk lé neukoh, untuk jaweueb sama. Ka lé nyan lakèe jawaban ka bèk neukoh. Neupeugah haba-haba habéh. Haba habéh yu. Tu watèe ka habéh, peugah bak lôn. Jaweueb jurông aneuk peugah cit. Jadi, keu lagèe nyan, jadi meunyoe meunoe cara diskusi, Teungku. Watèe ka habéh droeneuh peugah nyoe ka habéh, baru jaweueb ulôn. Ban, aci ka habéh droeneuh. Hai, meunyoe ka lagèe nyan ka habéh sabab ka putôh deungoe kupeugah sabab. Mungken kadang na nyambung, na sambungan bak rakan-rakan geutanyoe nyang na di ateueh nyoe. Nyang lagèe nyan mantong Teungku Syaki, lôn dah lôn piké. Oke, God. Teungku Henry Yusuf, God. Lagak peurtanyaan droeneuh. Lagak peurtanyaan droeneuh, seumoga lôn jeuet lôn bri peunjelasan. Lagak that. Pakon lôn peugah bunoe ureuëng nyang na péng dan ureuëng nyang carông. Kareuna tajak peujuangan nyoe han sép ijih ngon hana péng. Nyang ta i luwa nanggroe nyan tapayah tapeugöt peurtemuan, taduek bak hotel-hotel mewah, pakèk jas, muphom deungon tokoh donya. Hana mungken muphom bak kaki limong. Ha, meunyoe tanyoe hana péng, kiban cara tajak u Eropa? Di troh Eropa nyan, kiban cara tapeugöt komunikasi deungon tokoh-tokoh donya? Nyang meunyoe watèe dipakat peugöt peurtemuan di hotel berbintang. Nyang dipeugöt bak forum-forum laén. Ha, jadi nyang jeuet peugöt Aceh Merdeka, meunyoe peugah-peugah, bantu beurangkasoe jeuet. Nyoe nyang lôn peugah untuk fase era modern nyoe, berarti na lhèe boh keukuatan nyang jeuet peugöt Aceh Merdeka. Rakyat watèe ka dibutuhkan si referendum, berarti hei wak jak u laôt, jak u dé, jak u blang, jak meukat, nyan kumpôi mandum untuk tapeugöt referendum. Nyan watèe ka na instruksi keu ureuëng carông nyang le péng. Watèe tapeugöt referendum tu peureulèe péng. Ha, peureulèe péng mandum nyan. Jadi sinan keuh lôn peugah alasan jih, nyang jeuet peugöt Aceh Merdeka na kheueh lhèe boh, nyang saboh dalam nanggroe, beuntuk peumeurintah beuna keumampuan untuk mengurus masalah ekonomi dan pendidikan. Beutamat keudroe bèk mat i Jawa, nyan saboh cara. Nyang keudua, ureuëng di luwa nanggroe, ureuëng nyang carông, nyang na pendidikan dan le péng, na minyeuk wangi, meusti jih makna jih parlente. Han jeuet bak tawoe-woe keureuja bak pabrik, tapeugah Aceh Merdeka. Untuk peugah jeuet, tapi untuk peubuet susah. Karena nyan level jih beda. Peugah beurangkasoe jeuet, lôn jeuet peugah, droe jeuet peugah, lôn peugah. Tapi nyang efektif, nyang lôn peugah maksud, ureuëng nyang carông nyang le péng. Meunan Teungku Yunus. Nyang keulhèe, peugöt peumeurintah neugara di peungasingan. Nyan pih ureuëng carông. Ureuëng carông-carông peugöt, han jeuet ureuëng bangai nan. Karena nyan adalah tapeugöt neugara, kon tapeugöt wilayah, neugara tapeugöt. Lagèe wali peugöt. Nyang geupeugöt phon wali presiden neugara, wali neugara, wali panglima tertinggi neugara, baru meunduek-nunduek u yup lom geupeugöt. Lhèe boh. Bèk geutanyoe tajak rhah pingan gob, tajak bak pabrik. Ka tajak peugah nyoe teungoh kupeujuang Aceh Merdeka, han jeuet Teungku sayang rakyat. Sayang rakyat, rakyat preh-preh kira ka beutôi that. Sedangkan keukuatan dong han sép. Meunan Teungku Yunus nyang lôn maksud. Rakyat pajan tabutuhkan, baru rakyat tahôi. Peureulèe jak bloe beudé, miseue singoh ka lam prang. Rakyat dibantu jak bloe beudé, jak bloe beudé. Peureulèe referendum, tahôi rakyat, tahôi teungku, tahôi mandum. Peureulèe beuna suara referendum beutôi sijuta droe ureueng. Nyan baru talibatkan rakyat. Jadi meunyoe geutanyoe hana sép keukuatan, hana carông, hana le péng, jak keureuja-keureuja keudroe ilèe, nyang maksud lôn. Jak u laôt, jak u laôt laju. Ha, tinggai preh pajan Aceh nyoe jeuet keu merdeka. Meunan Teungku nyang maksud. Kamoe Presiden, diam lebih dari. Nyan kamoe ho Teungku. Cuma laén maksud nyang lôn peugah nyoe, meunyoe droeneuh sidroe presiden, ka teuntèe meunyoe untuk tapeumeurdehka nanggroe kan peureulèe ureueng beuramè. Hanya agenda nyang patut dan nyang tanyoe peugah. Jadi, meunyoe lagèe droeneuh peugah nyoe hi, hanya takalon jinoe siat na. Berarti nyang ka broken-broken tok wali sidroe nyang carông, laén mandum ureueng bangai maksud lagèe hanya nyang lôn simak bahasa daripada droeneuh tanyoe meunan Teungku Zaki. Iya, memang maka jih hana merdeka. Nyoe nyang ka merdeka. Nyoe geupeureulèe ureueng beuleuh nyang carông, beuleuh nyang leupeng. Bèk le nyang peugah Aceh Merdeka, ureueng jak keureuja pabrik, ureueng rah pingan gob, ureueng kuli nyoe, ureueng meukat, ureueng biasa-biasa. Sampai geubangkrot keudè-keudè bak pike-pike deka-deka nyan. Nyan nyang lôn cegah bèk sampai teujadi. Lôn korbannya nyang terakhir. Habéh peue-peue nyang na bak peugah deka-deka, karena hana sesuai keukuatan ekonomi nyoe tiep peugah merdeka. Ha, di sinan geupeureulèe na manajemen beurayeuk ekonomi, triliunan beuna péng. Péng sijuta tampéng lam kas negara ka tapeugah deka. Ha, igob di Indonesia, bak cara keuneuk peugöt deka-deka nyan, kon jak peupungo ureueng nyan. Nyan nyang lôn maksud Teungku M Yusuf. Nyan cit tanyong bahwa peugöt merdeka deka-deka di luwa nanggroe. Na péng meusijuta saja ni hana lam kas negara. Hana. Ha, kiban cara keuneuk peugöt merdeka? Kecuali lagèe Akmal. Nyan awak kan ka mulai le péng dia peugöt dia. Iti le singa-singa lam Komal. Nyan dia awak peugah deka-deka meusineuk bungong hana. Kiban cara keuneuk peugah deka? Kon tiep keureuja, yue peue-peue tapeusikula aneuk-aneuk teuh. Peue tiep peungaruh ureueng deka-deka lam nanggroe. Nyan nyang lôn maksud Teungku M Yunus. Nam ho? Hai, meunyoe nyan ka meuho, cuma maksud nyang lagèe droeneuh peugah nyan beutôi cit, tapi hana neupahami uroe nyoe bahwa keu merdeka, berarti kan droe maksud lôn, lôn peugah. Ha, kamoe keu hana merdeka, hana kaya, keu mita merdeka, meunyoe droeneuh uroe nyoe kon ka kaya, berarti ka merdeka. Angkeu neubantu ureueng nyan teutap droeneuh mandum nyan hana neubantu, kiban teutap. Ai lôn hana mampu, lôn kon korban, kalau peugah lôn hana mampu untuk peugah deka. Deka-deka nyan hana mampu lôn. Ku jameun watèe pungo ku, watèe ék peubangai na, habéh toko-toko lhèe boh korban bak peujuangan. Takira ka na keukuatan internasional, pai meu-éh keudroe luwa nanggroe. Ipeureumeun tan, nyoe bèk sampai teujadi fase nyoe meunan Teungku M Yunus. Bèk keureubeuen uroe di lagèe di Malaya kan. Habéh keureubeuen keudè-keudè runcit dum. Bak kumpul péng deka-deka. Ho nyoe Teungku Zaki. Berarti droeneuh keucewa neuh teutap dalam peujuangan, sabab ka bri toko lhèe boh hana merdeka nanggroe. Cuma bagi kiban hana keucewa, mai ureueng jak cok mangat putéh Muzakir Manaf. Kecuali nyoe bagi peumikiran lôn hai Teungku Zaki, bagi geutanyoe ureueng, kadang kiban tapeugah rhom nyoe ka tadamong dalam peujuangan. Nyan cara salah. Lagèe kheun cara salah lagi. Cara salah Teungku. Ka beutôi, keunan geukheun almarhum Wali. Hana kheun-kheun nyan mandum ka gagal, peue kheun-kheun ata nyan lom. Kon ben lé, ben peugah gagal, hana gagal tanya jih. Geukheun di Wali, bila lôn salah dalam peujuangan, bèk ka seutôt lôn hai bansa lôn. Uroe nyoe hana meusti geutanyoe nyoe meusti meunyoe ka gagal hana seutôt lé. Padahai na seutôt, ka beutôi lagèe Wali almarhum hana gagal. Wali almarhum hana gagal. Ai, tapi ka geuwoe bak Allah, kiban hana gagal, ka geuwoe bak Allah nyan. Nyan, nyan di meunoe. Bèk lé neuwoe. Lanjut, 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 lanjut. Bèk lé peugah, peujuangan Aceh Merdeka seluruh dunia ka gagal. Toh bukti gagal. Beudé ka ikokoh, teuntra ka ibubarkan. Ha, lheueh nyan tamong lam NKRI. Na gagal peue hana ureueng? Gagal. Gagal peue hana gagal. Deungoe lé Pak Pres. Jadi kan, ya, lôn tanyong. Presiden, neubri diam lé, neubri diam lé kan. Ha, diam neubri, bri, bri keunoe ateueh yue. Ha. So, so. Jadi, nyoe bèk lé tawoe keunoe. Bèk lé woe arang ho deungoe lé kupeugah. Jadi tujuan Pak Pres inoe kiban? Peue tujuan jih peue? Bunoe na neudeungoe kan? Nya, peue? Ka lôn peugah, di ureueng Aceh, hai Teungku, meunyoe hana tapeugah merdeka, pulang péng. Maka lam ARC nyoe teutap lôn peugah merdeka. Na lhèe boh cara cok merdeka. Kemudian, karena inoe na dua boh kandidat, dua boh kandidat nyoe tacok nyang na layak untuk jeuet tapimpin Aceh. Berarti setiap nyang pimpin Aceh beucarông, beuna ileumèe. Ka meunan lôn peugah. Meunan cit peumimpin neugara Aceh Merdeka nyang carông, nyang na ileumèe. Ha, maka meunyoe tabandeng dua boh bunoe, 01 leubeh layak dibandeng 02. Nyan nyang lôn sampaikan, Mister A. Ya, beutôi. Bèk lé neubahai masalah gubernur nyoe, masalah jih tabahai nyoe kan tapeubeudôh Aceh Merdeka. Pasukan ka na nyoe. Hana jalan ata nyan hai Teungku. Hana nyan, bèk na meureumpok nyan, ata hana nyan. Ka sép lôn korban. Ya, nyoe tanya tabahai gubernur lah. Nyoe tanya. Ya, lagi-lagi. Oh, Mister X, Mister X. Coba meunoe, nyoe lôn simak program Teungku Syeki ya. Jadi keuneuk hu, uroe nyoe hai dayah jeuet meuteujih, hai nyang beutôi cit nyang ubé gèt bak gobnyan kan. Maté-maté keuneuk gèt bak droe. Tapi gobnyan na geuyue top 01. Jadi meunyoe ureueng lagèe mana hana iba lé merdeka. Meunyoe ureueng 01 kadang jeuet ba merdeka, meunan kadang Teungku Mister X. Ya, tadi lôn peugah cok merdeka lhèe boh. Lhèe boh cok merdeka, neusimak, maka neucok pulpen neutumuléh. Atau neurekam. Meunan Syeki, saboh keusimpulan mantong tujuan jih peue? Bèk pribadi-pribadi hue keunoe hue keudéh, bèk salah nyoe salah jih. Peue pribadi? Nyang pribadi peue? Abi Patri, Abi Patri. Tujuan. Ih, deungoe lé. Nyang balah-balah pantôn habéh-habéh nyoe. Jadi, meunurot nyang lôn pahami dari Presiden geubahas, geutanyoe tapiléh peumimpin nyang memang mampu meunahkodai Aceh untuk 5 thôn nyang akan ukeue. Maka nyoe keuh nyoe nyang akan geujelaskan lé Presiden. So, meunurot Presiden 01 nyang na mampu memahami tentang pemerintahan Indonesia. Jadi, ketika gobnyan mampu geupahami konsep pemerintah Indonesia, jadi celah-celah pemerintahan ka geudepan nyan, pat kelebihan, pat kekurangan ka geudeungoe seutée nyan. Nyan bang ka menguasai konsep, ka menguasai sistem. Nyan peureulée peugah lé. Sehingga deungon menguasai, mampu menahkodai Aceh nyoe untuk 5 thôn nyang akan ukeue. Nyan nyang lôn pahami. Jadi tujuan jih tapiléh peumimpin ukeue teuh nyang layak, nyang mampu untuk Aceh. Nyan nyang lôn pahami. Nyan meunan. Nyan tujuan daripada diskusi presiden. Bèk hana meuho pembahasan ureueng droeneuh. Ka, lanjut. Oke, oke. Nyoe lanjut keu Mister X. Nyang droen maksud kiban, nyang droen mau kiban. Lanjut, Mister X. Oh, Mister X. Oke, jok keu. Kiban, Mister X, nyang droen maksud, nyang droen mau kiban. Peue keinginan droen? Menurut droen kiban, kiban? Hai, keinginan lôn, meuteue meunoe, lôn kon keinginan, teujih lôn kudeungoe haba ureueng droeneuh, berarti kan hana saboh penjelasan meunoe, berarti droeneuh kan tim ses 01 cit. Nyan, nyan. Nyan jeulaih. Nyan. Kiban, kiban, hana kudeungoe lôn, hana kudeungoe. Peugah, peugah. Kiban keu Mister X. Tolong jeuet lôn peugah haba bacut. Ha, jeuet pendek Mister X, kalau habéh hana kudeungoe haba. Habéh-habéh peugah haba. Kiban, Mister X. Oke, buka jeuet Teungku Raja Langit. Peugah haba aju. Gèt, gèt. Nah, jadi meunoe Teungku Syeki kan. Meunyoe memang enteuk 01 meunang, pertanyaan lôn adalah peue keuh di 02 enteuk, terutama anggota-anggota dewan di 02, nyang bisa berbesar hati bekerja sama dengan 01. Sebab dari kursi yang mayoritas nyan, meunyoe untuk partai lokal, PA 20 kursi gobnyoe kan. Ditambah lagi dengan koalisi kerjasama dengan partai-partai lain seperti PDI, Perindo, PSI. Jadi, untuk meunyoe 01 menang, peue keuh siap bekerjasama, berbuka hati, hana krueh, hana peukheun, hana usaha menjegal visi dan misi 01 meunan. Karena meunyoe nampak krueh atau hana gèt keu 01, biar kelihatan 01 tidak bekerja, berarti nyoe PA, anggota dewan nyoe berarti tingoh hanjeuet tapeucaya lé. Meunan, jadi ureueng-ureueng peujuang nyang tulus di PA sebaik jih beralih ke Partai Syira atau PDA, partai awai, dengan alasan lagèe nyan. Pula contoh nyoe lagèe nyan, Syeki. Maka pakon tujuan lôn, lôn kon tim sukses lôn ulang-ulang. Pakon tujuan lôn himbau mandum teuntra-teuntra wilayah nyang ipeungeuh di peuti Muzakir Manaf, nyang isia-siakan oleh peuti Muzakir Manaf, ya kan, 25 ribèe peugah 3 ribèe, nyang 3 ribèe pun nyang na icok 100 droe sagai. Nyang laén deuk droe mandum. Maka tayue meusaboh dukung Ôn Boos. Beujeuet keukuatan kontrol ukeue apabila singoh Ôn Boos jeuet keu peumerintahan, apabila na gangguan dari partai PA khususnya, memang awai nyan jeuet dah seperti partai PA nyan. Kiban cara dijegal meunoe, dijegal meudeh kan. Awaknyan nyang na lawan bansa droe inoe, kon dilawan Indonesia nyang seperti partai PA. Apabila nyan teujadi lom ukeue, maka teuntra-teuntra tayue peubeudôh, tayue segel keudeh dewan nyan. Bukeupeue meuhana keupeuntengan rakyat. Seumoga beuteupeue oleh rakyat, berarti awaknyan memang jeuet that seperti partai PA nyan ka jeuet keu partai bisnis. Ha, nyan meunyoe nyan teujadi, maka tameudoa bèk sampai nyan teujadi. Karena meunyoe dari masyarakat, dari teuntra nyan ka beuduyun-duyun jak dukung Ôn Boos, hana mungkin jak peumeunang di Muzakir Manaf. Karena lôn peugah alasan pun jih sakét. Geu ka kuwing bak ijak Muzakir Manaf karena peunyakét komplikasi. Nyang keudua memang bangai. Geu sapeue jipeugah? Ha? Goyang lé keudua watèe ijak. Na tom jak saweue-saweue ureueng hana lé. Memang hana mampu. Nyang keulhèe memang ka produk gagal. Nyan rakyat ka habéh lôn peuthèe bandum nyan. Insya Allah, lôn yakin Ôn Boos akan meunang, memenangkan pilkada nyoe. Jadi, cuman ata Teungku Raja tanyong nyoe nyan lagak that. Maka deungon na meusaho teuntra, hai jeuet beurangkaho peuti partai PA padum droe sagai, 20 droe sagai, 20 boh kursi, 20 droe sagai, tinggai tatinteung, taikat saboh-saboh. Meunyoe hai tem keureuja sama ngon gubernur. Meunan Teungku Raja, na meuho? Meuho, cuman masalah jih, koalisi di partai PA ramé padub boh partai tigo. Meunyoe Mandum anggota partai 81 boh kursi. 81. Nyan meunyoe takureueng keu awaknyan 20 boh, seperti si PA nyan, seperti partai ka jeuet partai pengkhianat nyan. Nyan 20 boh. Nyan tatamah lom ata nyang ikot-ikot, Gerindra padub boh deh. Nyan Demokrat padub boh. Anggaplah siteungoh-siteungoh jeuet, 50 boh jeuet. Jadi 50 droe ureueng sagai. Jadi 50 droe tapeutreun teuntra meu 10 ribèe nyan. Apabila dipeugot macam-macam lom, tayue ikat saboh-saboh nyan 50 droe ureueng. Nyan keutika teuntra ka beusatu. Meunan Teungku Raja Langét. Na meuho? Ya, gèt-gèt. Karena nyoe, karena koalisi awaknyan ramé, ya. Hai peue ramé 50 droe ilèe? Hana muphom lé lôn peugah droeneuh. 50 droe, meunyoe uroe barokon hana jeuet jak, karena nyang mat keukuatan jih partai PA, gubernur dari PA, wakil gubernur dari PA, ha, lheueh nyan, KPA pih dukung PA. Jadi hana soe lé peugeurak. Uroe nyoe meunyoe tapeujom lé peuti Muzakir Manaf ngon PA, nyan teuntra ka meusaboh lam Ôn Boos, apabila Ôn Boos meunang hana ijalankan lagèe amanah, nyan mandum tatinteung. Hana meukaleueng lé ngon awaknyan. Meunan Teungku Raja Langét, na muphom? Oke, muphom. Gèt, gèt, lanjut. Soe nyang laén bantah, keuneuk kalon soe nyang carông diskusi. Lôn peuluwah bacut, Teungku Raja peugah kan. Jadi, hana peue khawatir droeneuh Teungku Raja. Apabila memang awaknyan teutap nyan dikhianati program-program rakyat, berarti sama dengan awak DPRA nyoe kan diasuh luweue droe dikeue rakyat Aceh. Jadi, harus diperhitungkan siapa nyang rakyat Aceh nyoe ramé. Kon dua boh geudong dewan, ramé rakyat Aceh nyoe, penduduk Aceh nyoe ramé. Nyan dia harus diperhitungkan awaknyan. Jadi, maka lôn yakin hana mungkin nyan terjadi. Daripada meungamuk rakyat Aceh dijak keunan ipoh keunan, keuman. Jikubur cit. Meunan meungamuk rakyat Aceh kiban lé neubi droeneuh Teungku Raja. Jadi, bèk khawatir, bèk gundah droeneuh. DPRA tetap didukung program-program gubernur Aceh yang terpilih. Walaupun Ôn Boos sendiri yang terpilih, tetap didukung. Karena program nyan sangat gèt dan menjawab seluruh persoalan-persoalan yang teungoh geuhadapi lé rakyat Aceh uroe nyoe. Ci neukalon visi misi nyan cukup menarik bit. Masalah-masalah rakyat Aceh terselesaikan dengan geurealisasikan ataupun geuaplikasikan visi misi dari 01. Terima kasih, Bang Raja. Oke, nyoe sigoe sapo peugah haba, lôn ka lôn peukuat laju. Ijak bèk hana-hana mon. Inoe teuntra-teuntra wilayah Tripoli, meunyoe beutôi Muzakir Manaf, keupeue jak dukung Ôn Boos idum? Karena nyan ka jiteupeue Muzakir Manaf jiphon ka sakét jih. Ha, hana mampu lé, bèk tapeugah dia urus rakyat, nyan keuluwarga nyang hana mampu lé urus. Payah ijak ka hana jak kampanye urus. Nyan ijak lé ka sakét. Cuma ipaksa nafsu teuk tinggai nyan. Oke, lanjut Teungku, nyang ban ék Teungku Diam. Diam peue? Diam lebih baik. Lanjut. Kami bak lôn, lagèe nyan yue tajok ureueng barô lé sigoe, taeu kiban nanggroe nyoe bèk di lagèe-lagèe awai na. Sabab nyang ka lheueh lagèe droe peugah Jaki nyoe, bèk takheun peue laén, ada kombatan-kombatan nyang disé dalam awak nyan, panglima wilayah dum habéh disé. Rata wilayah le isé dum. Ya, jinoe lagèe haba nyan, jinoe kan hana peue dak beureuntak-beureuntak lé rakyat dum. Tapi droe-droe nyang hampai. Apalagi rakyat lé, rakyat keu peunilaian mandum uroe nyoe. Inoe kan leubeh jroh bah rakyat iju teuh nyang galak ipiléh, man bah ipiléh ureueng laén tiga nyang meunan. Inoe dak tapeugah nyoe, tapeugah jih rakyat hai patéh lé, dum awak droe ka beu teuh, deuk droe dum putôh silop hana ngon droe, apalagi jak peureumeung keu rakyat, awak droe sampéng-sampéng dum deuk-deuk droe. Nyan modern ka jinoe peumimpin, ipike keu keuluwarga droe, keu pruet droe bandum, hana ipike lé keu ngon droe, hana ipike nyang saboh mata éh, saboh peujuangan awai. Keu rakyat treuk. Nyang kaya-kaya trok-trok awak-awak nyang peuninggi-peuninggi mandum. Nyang teuntra-teuntra nyan deuk droe dum. Jak koh trieng gom teuh uroe, jak meukat nyoe, jak meukat jih. Oh, jak peugah pulan-pulen ka hanseb nyoe, wajar ilakèe jih saboh peujuangan awai. Nyang meunan Jaki mantong. Göt, luar biasa, Ibu Ma, nyan leubeh cara peugah haba mangat tadeungoe. Beutôi nyang lagèe droeneuh sampaikan nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, mandum ureueng keucewa. Toh bukti, di deklarasi Tripoli, deklarasi panglima-panglima rakyat, habéh deklarasi dukung Umbut. Memang nyan awaknyan inoe hana beugerak, lam gampông hana lé jeuet jak. Hai jeuet jak lé. Iduek ureueng kupi keudroe, cok moto nyang ka salub-salub, iduek ureueng kupi keudroe. Nyang mita boh seureutôh. Ha, peugah-peugah haba garang-garang keudroe. Pane na lom, nyang ka iteupeue cit ka talu. Oke, lanjut Teungku Pupun. Bacut Teungku Syeki, kadang-kadang na ureueng teu'euh laén. Göt. Hai neupeugah tanyoe, nyan memang ata droe neupeugah beutôi. Nyan meunyoe ka geuduek Ombus, ka meunang Ombus, ka meunan. Ya. Jadi teukeudi, nyoe teukeudi, bahasa teukeudi. Nyan kan bèk salah neupaham siat dulu. Jadi inoe kan tatuka peundapat dan tabi peundapat, ka meunan. Teukeudi peukeu Ombus talu meunang Muzakir Manaf. Kiban nyang akan neucok jalan jih untuk peumikiran ateueh bansa Aceh bahwa uroe nyoe masalah meurdehka ka hana tapeugah bak awaknyan du. Nyang lagèe nyan, aci neubi peundapat bacut, lôn na nyang na lôn neutanyong lé siat. 50 thon ukeue Aceh hana pat lé peutimang. Hana pat lé tapeugi meuiduek awaknyan. Nyan phon antara keutua-keutua sagoe, kon panglima sagoe, keutua-keutua sagoe nyan akan karu ngon seusama keutua sagoe bak preh-preh phi. Nyan dari Teumieng, keutua-keutua sagoe nyang ban-ban aneuk miet, ban-ban rayeuk nyan, nyan u Banda Aceh mandum nyan. Itinggai inong, itinggai aneuk, jak seutôt-seutôt phi. Nyan tadeungoe di Banda Aceh na peue dimeutak-tak, dimeukaru-karu. Nyan meunyoe teujadi, Muzakir Manaf meunang. Nyan, lé nyan meunyoe nyan beutôi-beutôi teujadi, gohlom tatamah dari Aceh Teumieng, dari Aceh Barat Selatan, Aceh Teungoh. Nyan troh beutôi keutua-keutua sagoe nyan, nyang meusaho na Banda Aceh, na peue tapeutimang masalah meudawa-dawa phi. Na peue tapeutimang. Ujong-ujong peue, ban ka teumé phi. Meuah, meuah Teungku Syeki, kon nyan maksud lôn nyang lôn nak tanyong. Nyan ka awak PA. Nyan ka kupeugah lôn tanyoe kan, nyang meunang Muzakir Manaf, nyan nyang awak PA, beukeudai teumeutak nyan hai awak nyan. Nyang meuteuji dalam Ombus nyoe, ureueng dalam Ombus nyoe bila talu. Kiban cara dalam peumerintahan Muzakir Manaf nyoe. Hana jalan, hana jalan lé, karena memang awaknyan nyang akan na nyan. Karena teuntra-teuntra nyoe hana inoe bergerak. Karena na teuntra-teuntra meukaleueng lom teuntra-teuntra nyang boh seureutôh dua saja Muzakir Manaf. Ha, maka nyoe hana akan lé mampu untuk ureueng jak tantang lé Muzakir Manaf. Ka keuh tapreh keu kehancuran Aceh lôn peugah bunoe, meutak-tak sama peuti-peuti nyang meunang-meunang nyan. Nyan malah untuk ujong-ujong icre inong dum, peusan lonte-lonte Medan dum. Nyoe nyang akan teujadi. Nyan pasti neupreh. Tapi insya Allah hana akan lé teujadi, karena teuntra-teuntra ka lheueh sajan Ombus. Meunan Teungku M Yusuf. Nyang keu nyan nyang maksud lôn tanyoe nyang peureulèe jawaban dari pihak Ombus bila meunang Muzakir Manaf kiban cara. Nyan nyang maksud lôn peugah keu tanyoe, hana tatu'oh beugerak karena meuhadu ngon peuti boh seureutôh nyan treuk. Ha, meuhadu ngon boh seureutôh nyan treuk. nyang akan takalon, awak nyang meunang nyan meueuforia, peureute keutua-keutua boh sireutoh nyan, nyoe meusaho keunoe ban Aceh, akan meudawa-dawa api nyan nyang akan takalon. Tanonton nyan tok. Maka Aceh hanco 450 thon keue. Ha, ini tapeurbaiki. Maka nyoe peureulée tajegal bék sampai nyan teujadi. Meunan Teungku M Sop menurut lôn. Nyan kon meutanyong bak lôn. Menurut pandangan lôn meunan. Ya, tapi nyang maksud lôn peugah tanyoe, ujong jih berarti awak ôn beuh nonton. Preh ya, preh nonton tok. Deungoe lé. Angke preh that 5 thon kemudian, teuma, meunan, nah. Iya, karena memang hana lé jalan. Meunyoe nyan teujadi, berarti beutôi-beutôi nyoe hana tatu'oh peugah lé Aceh nyoe. 450 thon, kon 5 thon. 50 thon hai tapeurbaiki. Karena kehancuran selama 5 thon nyoe, hai lé tapeurbaiki sampai 50 thon nyoe na akan tateurimong sama-sama. Meunan maksud lôn. Intrusi. Ha, göt, Teungku Meulaboh, laju. Nyoe lôn keuneuk tanyong ilée kan, sesuai dengan makalah ataupun sesuai dengan tema. Yang pertama, bunoe adalah untuk kemajuan Aceh ke depan, baiknya merdeka ataupun KK bunoe kan, jangan hana salah deungoe. Ureuëng carông, ya kan, ureuëng leupeng, dan carông berpolitik. Artinya carông politik iwoe lah keunan bak satu dua bunoe. Nyan kalau hana salah lôn simak kan. Pertanyaan pertama. Tanyoe mandum nyoe kon rakyat Aceh. Ya kan? Lôn dari Barat Selatan. Tanyoe mandum rakyat Aceh. Sampai uroe nyoe, peu kheueh tanyoe merdeka, peu kheueh tanyoe dan apapun cerita, pernah han sadar tanyoe bahwa hari ini tanyoe ka posisi dalam Perang Dunia Keempat? Kon lé Perang Dunia Kedua, Ketiga, nyoe ka posisi Perang Dunia Keempat. Ya kan? Memang wajar untuk ke depan harus banyak ureuëng carông ureuëng Aceh. Harus banyak ureuëng kaya ureuëng Aceh. Peu kheueh dalam nanggroe, peu luwa nanggroe, ya kan? Peu kheueh jih lam keubon, peu jih nelayan, peu jih memang harus le ureuëng kaya ureuëng Aceh atau ureuëng carông ureuëng Aceh. Ya kan? Yang peureulée tasadari uroe nyoe adalah sampai detik nyoe di antara dua kandidat nyan, ya kan, hana tapeugah nyoe bangai, hana tapeugah jih carông, soe nyang na pike adalah hari ini sudah posisi Perang Dunia Keupeuet dalam digital. Kon secara nyata dalam digital, baik medsos maupun game online macam lah. Dalam dunia digital adalah posisi Perang Dunia Keempat. Nah, dari dua posisi bunoe, baik Om Bus maupun Om Jakir, ya kan? Pernah tu, oke, ulée aku. Oke, ulée aku. Perang Dunia Keuhèe gohlom ka Perang Dunia Keupeuet lom tamah. Mangkong ka hék dah deungoe. Jok aden keu pupul lé. Oke, ulée tu. Ka geupeurah, geupeugah nyang nya-nya mantong. Jinoe masalah tapaléh gubernur. Jinoe nyang paleng deungoe pike Muzakir Manaf ka lheueh pernah geuduek dan ka lheueh tangieng buet gobnyan nyang ka lheueh peulaku. Jinoe tajok keu sigoe tapiléh peumimpén nyang barô, taeu siban gobnyan peue geupeusét geuduek keunan, taeu sigoe tapiléh nyang barô, jinoe bèk ata-ata soe tapiléh. Jadi perubahan hana Aceh nyoe tarasa ka lheueh pernah geuduek laju. Geuduek pih kon ngon ureueng bangai, ngon ureueng ka lheueh geuduek. Ngon Doktor Zaini ka lheueh geuduek. Tapi hana meubangon Aceh. Malah pak luyak Aceh. Nyang na udép Aceh dah geuduek masa Irwandi na meubangon bacut. Nyoe ka geuduek Doktor Zaini ngon Mualem, ka lheueh pernah takalon, ka lheueh sapu dan nyoe. Meumandera milak gam dari poe mantong, timé tham lé teuntra. Meunyan mantong hai geuseumeukhi. Bèk tapiké jiôh ilèe. Bèk tapiké lagèe teuntra-teuntra lam aneuk paténg dum, ka deuk-deuk droe dum. Bèk tapiké keu nyan. Hai nyang toe ngon Mualem, nyan hana payah peugah lé ureueng ka troe pruet. Nyang payah peugah aneuk paténg beureukoh nyang jaga awak nyan beureukoh. Deuk jinoe, bahu-bahu dum, nyang keureuja meunan lagèe Teungku peugah meunoe. Na ka riyueng jak mita péng ho laén, teubiet dari gampông. Nyoe hana seumike nyan. Makanya jinoe tanyoe tapiléh peumimpén, tagantoe sigoe peumimpén ka riyueng. Guna droe nyoe bak partai PH nyoe balong si Muzakir Manaf sibèk lé ék jih. Nyan ban ka riyueng. Sabab tanyoe kon keu beungéh keu partai, beungéh keu jih, oh, karena jih inan ka laju. Nyang keu inan meucokolo. Cit peunah jih lagée tagantoe ureuëng laén, mai jih peuhai tem meunan. Bak tanyoe ka laju nyang mantong jih na hana meujan maju Aceh. Meurakhi asa hana meujan maju cit. Ha, meusapoh na tinggai tanyoe Aceh. Maka kadang-kadang kalau pernah kadang ngeurot. Patra nyang na ipeubuet lé jih. Hana cara lu. Pak lu ya Aceh. Ya, nyoe bak lôn, nyoe bak lôn hana peue tapiké, nyoe meutakir meunan. Si piléh pemimpin baru, taeu siban na membangun Aceh. Bak jih ka lheueh pernah hidup, ka lheueh pernah takalon. Dan hana fungsi hidup inan jih. Nyoe bak lôn meunan Teungku Zaki. Luar biasa. Nyang meunan diskusi lagak tadeungoe. Beujeulaih. Nyang ka prang donya geupeuet lhée gohlom lewat. Oh, that lu. Macam-macam tu. Oke, nyoe nyang Teungku Alana nyang ka bunoe kon lakée ék, karena hana lewat-lewat tapi lôn baca. Lanjut Teungku Alana. Silakan peue nyang keuneuk diskusi. Assalamualaikum, Bos Zaki. Waalaikumsalam. Seandai jih Om Bus meunang, tapi hajat-hajat Aceh hana trok, nyan soe tanggong jaweueb, Bos Zaki singoh? Peue hajat-hajat ureuëng Aceh? Hajat-hajat ureuëng Aceh, hajat-hajat ureuëng lam rumoh. Apabila geupeugah lé Teungku Popon, kalau geupeugah lé Teungku Popon, tajok lé sigoe keu ureuëng nyang hana pimpin, takalon ukeue kiban. Teuma meunyoe ureuëng ka lheueh pimpin, ka lheueh takalon, jih hana maséh. Jadi dua boh sagai pilihan nyan. Piléh si Muzakir Manaf nyang ka sakét, atau piléh Om Bus nyang baru keuneuk pimpin. Nyan mantong pilihan jih. Oh, masalah gob hana gob, taeu treuk ukeue. Ha, oh, teujadi hana gob cit, ka lheueh lôn peugah bunoe, tatinteung lom. Karena pasukan droe ka meusaboh. Ka jeuet tageurak ka seb alasan, tapakat muprang lom ka seb alasan. Ha, meunyoe Muzakir Manaf duek, keu keuluwarga hai pikiri. Nyang na karu ureuëng bina, meunan maksud jih Teungku Alana.